Teman-teman, kali ini pencarian lagi ke kandang ini di desa mana, ndak tahu. Tapi ini di kandang di Pulau Sapudi. Ini ternyata sapinya besar, guys. Ini sudah full B lah ini. Akadha maso' ka sè, ya? Hah? Arèya. Mon ta' pas padâ tèngghina mon sè kadhun koca'-koca'è. Lebur sapè, Ci. Iyâ. Anu, Pak Murasa, coba ke tengah ya. Nyongngo' soko budi. Nyongngo' soko budina, Ji. Pakadâ'ân, Ji. Padâ bâdâna, Ji. Nyongngo', Ji, soko budina, Ji. Arèya, kirim ka Ji Mahrus, arèya lagi nasi ahlam kok. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Don Yasar. Yang lain jangan di-subscribe karena sudah banyak subscribe-nya. Sempat kirim ka Abdul. Iyâ, sempat kirim ka, kenapa ya, Miss Nayan, kenapa? Engko' 8.000 sè ma' dullar, 8.000 ngala' rèya, engko' teko sabâjâng. Isi. Neng-neng ma' tegghu', do. Sè dia caca, arè ki butuh, korang ghâllu. Soko budina, ya? Soko budina ta' teppa', guys. Up, kadon. Kadon. Sip. Ya, kataku, Kak. Aku ya, telepon nyimpen. 40. Naon, nang, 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 nang. Nyegghâ, nyegghâ, Dek, Sa. Ènte' kennèng kèdhing. Apa, Bu? Ya, okor. Cara, ayo. Maso' polisi, ta? Kok mon ta' maso' polisi, ta? Campolè. Ya, mungkin sibuk, nah. Pongan, Kak. Lemes, Kak Dul. Abot. Teku, Kak, teku, Kak. Wah, ngoceng. Tako' ketongar, Mas. Tako' ketongar. Dah. Iyâ. Keluargaan nggak mau rasa. Ini sampai nol. Puh, kena. Sapè jâ kena. Wah, bener aja. Puh. Sapè kena. Orèng ta' nemmo sapè boseng, boseng ka sila. Oh, bono. Kadun. Engko' kadhika. Ka. Mana? Ada sapè boseng, boseng kadhika, kadhika, menggak engko' kadhika. Puh. Saking pas ta' tao neng-enneng bâlâkka', kok sekitar Mesir, Kak Dul. Sih. Ta' ghântheng. Trek. Entar ya, trek, trek. Entar ya, jangka. Cè' tegghu' ta' entar ya, kalau. Engko' Tapè jârèya bilâ la. Pak, kono. Iyâ, Kak Dul. Sapè kendaraan sabâjângan rè apa, Kak? Iku tao ghi kok, Sa. Boh. Lah, iyâ. Ta' katako'è sapè. Ella, Kak. Non. Ai. Cengok paling serem mata kau tu. Cengok. Enjâ', sisi kanan. Ada. Longan sapèna, Bos. Enjâ' kata lu, mata gelo kata lu. Rokok dia, ramai tak nengok. Ada 40. 40. Engko' tao matabur kali lagi, Kak Jun. Kau mau sap, Kak, maksudnya? Sabbhân ya ghi' larangnga sapè jârèya ma' 10 orèngnga. Ta' tao satèya. Ya sapè tompes ya pasar jârèya. Boyan cuman nak itu. Arapa? Ini kena bodoh. Sebenarnya buk tao, Kak. Iya, Cong. Kemma ghânteng bân sè pasang satengnga, Cong. Hah? 4.500. Sè ghellâ', sè ghellâ'. Sè ghellâ' sè pasang satengnga, sè pas 10, ro. Ngan riki. Lah. Lah, kajâ' ada yang ngecip, Pak. Dika. Eh, Kak Dul, kira pokok pajâu ghellâ' orèng adâ' neng-neng ghânteng mancing. Lah, iyâ. Iyâ, betul, ghellâ' pajâu. Kedongan. Kono di' apeng-krepeng, guys. Sapè ta' nemmo. Nyarè sè arghâ 4.5. Wah. Ini YouTube lah. Apana? Iya. Hah? Tapi boleh ke Jaba kok. Ini ada di Pulau Sapudi, guys. Ada di tengah hutan, di puncak gunung. Tenang, tenang, Kak. Jangan dika kok nangkok suji mulolo. Ya, susah kok nangkok. Kita yan. Kak. Kak, Kala', Kak. Pagerraghi sabâ'i kobu'i sè anu. Sè Muhammad. Apa sih kamu nomor WA-na, Bun? Ma' tadâ', Bun. Ya, tang, Dik. Halo. Tolong, tolong, ya, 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 tolong. Mana? Loh. Mana Pak Buram, Pak Cana? Jujur. Mbak, an sè Jaba ghâllu beri tao rèya. Mayu kapa maso'? Ayo, Pak, maso'. Hah? Ini berkikir orang ini. Lebur kok kenceng aja. Padâ sè ngako berarti. Iyâ, iyâ, ternyata ilmu kerugian. Oke, teman-teman, mungkin itu dulu. Ini mau dimasukkan karena harganya cukup mahal, di atas 10 digit. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, comment, dan subscribe YouTube channel Dunia Sar. Salam sampè' buru tuli buru, sampè' mèkkèr tuli mèkkèr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba dulu.